Okay. Once again, good afternoon, all of you. So, in today's morning lecture, we have conducted the or we have started the equation or derivation which is related to the internal heat generation. Internal heat generation. Basically, before this lecture, we have whatever the derivation we have conducted in that we have considered as a there is a no internal heat generation means qg is equal to 0 we have considered in that derivations, but from today's lecture we have started the considering the internal heat generation. So we know that there are so many examples where we have to use the where we have to internal heat generation is takes place. So there are some examples like fuel rods for the nuclear reactor, then electrical conductors, then chemical and combustion processes, then drying and settling of the concrete. So these are the examples where the internal heat generation is takes place. So we have to understood what should be changed in that particular derivation, or what are the different equations which are arises in that particular derivations, and according to that what change should be arises in the final equation, that we have to understood. So in the first derivation we have to consider the internal heat generation. Internal heat generation. So in the morning lecture we have started the derivation for the plane wall with uniform heat generation. So whatever the derivation we have derived for the plane wall in earlier lectures, where we have to consider q is equal to 0, and according to that we have calculated the equation for that q. So what is the equation for the q for the plane wall? Q is equal to k into a into t1 minus T1 minus T2 divided by L. So this is the equation where the Qg is equal to 0, and according to that we have derived that equation. But now in today's lecture we have to considering the there is a internal heat generation, means whatever the component we have considering in that component, some heat will be generated within that element. So we have to considering the that factor, we have to deriving the derivation. Okay, we have to deriving the derivation. So in morning lecture we have started the plane wall with uniform heat generation. Plane wall with uniform heat generation. I will present my scheme. Okay, so plane wall with uniform heat generation. So for that we have considering one plane wall having thickness is L, having thermal conductivity is K, and whatever the wall surfaces which are having maintained at temperature T1 and T2, and we have to assuming that there is a heat flow, one dimensional heat flow is there under steady state conditions, and there is a uniform heat generation within the wall is takes place. So according to that, so this is the diagram of the plane wall. So in this plane wall we are considering one small element, so having thickness is dx, small element having thickness is dx. So x is equal to 0 at the left hand surface, and x is equal to L at the right hand surface. So then total thickness of this plane wall is L, and Qx is amount of heat is conducted into the element, and Qx plus dx amount of heat conducted out from the element, and Qg is nothing but that much amount of heat is generated within the element. Okay, so whatever the derivation we have considered for the plane wall, in that you have considered the Qg is equal to 0, but in this internal heat generation there is a some value of Qg, because in this element there is a some energy sources are there, and because of that energy generation will be takes place. So therefore Qg is have some value is there. Qg is some value is there. Okay, so then we have considering one small element having thickness is distance, thickness at a distance x from the left hand face. So I have written the equation heat conducted in at a distance x. So qx is equal to what? Minus k into a into dt by dx. Similarly, we have written the equation for the heat generated in the element. So capital Qg is equal to small qg into a into dx. So how this equation will be arises? Because small qg is nothing but heat generated per unit volume. So from that our aim is to calculate the heat generated. So heat generated is nothing but heat generated per unit volume into volume, so that we get the value of heat generated. So volume is nothing but area into distance, so a into dx. Okay, similarly we have written the equation for the heat conducted out at a distance x plus dx. By using the Taylor series expansion we have written the equation for the qx plus dx, and what is that equation? Qx plus d by dx of
qx into dx, and we have to return the equation for the energy balance equation for that particular small element. So whatever the heat conducted into the element, then whatever the heat generated within the element, that addition of these two is nothing but heat conducted out from the element. So from that energy balance for the element, qx plus qg is equal to qx plus dx. So this is the energy balance for that particular small element. Okay, so put the value of qx plus dx into that equation. So we get the equation as a qx plus qg is equal to qx plus d by dx of qx into dx. So qx will cancel. So what is the equation? Equation for qg is equal to d by dx of qx into dx. So now we have to put the value of qx. So we know that what is the value of qx, that is minus k into dt by dx, and what is the value of capital Qg, small qg into a into dx. By putting this value, we get the equation as a d square t upon dx square plus qg by k is equal to 0, and that is the equation number 1. Now we have to take the integration of this equation number 1. Then we get the value of dt by dx is equal to minus qg by k into x plus c1, and that is the equation number 2. Then again we have to integrate that same equation. Then we get the value of t. So t is equal to what? Minus qg x square by 2k plus c1x plus c2, and that is the equation number 3. So from this equation we have to calculate the value of c1 and c2. Value of c1 and c2. Okay, so up to this we have covered the part in the morning lecture. Now we have to continue this derivation. Okay, so write down case 1. Case 1, both the surfaces have the same temperature. Okay, so whatever the plane wall we have considering, जे काही आपण प्लेन वॉल कन्सिडर केलेली आहे त्या प्लेन वॉलच्या जे काही लेफ्ट हँड फेस असणार आहे, व्हॉट एव्हर द राईट हँड फेस, वी हॅव टू कन्सिडरिंग द इन द केस नंबर 1 द टेम्परेचर ऑफ द बोथ सर्फेसेस हॅव द सेम. ओके, जी काय आपली प्लेन वॉल आहे इथं परत मी डायग्राम काढलेले आहे. सो दिस इज द प्लेन वॉल. सो टेम्परेचर ॲट द लेफ्ट हँड फेस, that is T1 temperature is there, and temperature at the right hand face, that is T2 is there. But we have considering that both surfaces having the same temperature. So this is the wall. So we have considered that same temperature is nothing but TW, that is temperature of wall. So whatever the temperature of left hand space, that is the same temperature at the right hand space. Okay. So from this we have to write down the boundary conditions. From this we have to write down the boundary conditions. जर आपण अशी केस कन्सिडर केली की दोन्ही सरफेसला सेम टेम्परेचर असणार आहे. व्हॉट इज द केस? टेम्परेचर. सो दिस इज द राइट हँड फेस and this is the left hand face. So what in case number 1 we have considering the both the surfaces have the same temperature. So we know that we have considering the left hand face having temperature is T1 and right hand face having temperature is T2. So now in case number 1 we have considering the both surfaces have the same temperature. Therefore T1 is equal to T2 is equal to TW, that is wall temperature. We have to consider that same temperature is nothing but wall temperature. म्हणजे ह्या लेफ्ट हँड फेसला जे काही टेम्परेचर असणार ते TW झालं आणि राईट हँड साईडला जे टेम्परेचर असणार ते पण TW झालेलं आहे. सो फ्रॉम दॅट वी सेड दॅट इफ x इज इक्वल टू 0, म्हणजे लेफ्ट हँड फेसला काय असणार आहे, x इज इक्वल टू 0 ॲट दॅट टाइम t इज इक्वल टू T1 इज इक्वल टू TW, and if x is equal to L, then similarly we have to write down the t is equal to T2 इज इक्वल टू TW. कारण आपण अगोदर ह्या सरफेसचं टेम्परेचर T2 कन्सिडर केलेलं आहे, म्हणजे तो T2 म्हणजेच काय असणार आहे, TW असणार आहे. आणि इकडे लेफ्ट हँड फेसला पण T1 कन्सिडर केलेला आहे, तोच काय असणार आहे, TW असणार. कारण दोन्ही वॉलचं आपण टेम्परेचर काय करणार आहे, सेम कन्सिडर करणार आहे इन दी फर्स्ट केस. सो व्हॉट इज द बाउंड्री कंडिशन वी हॅव टू यूज? at x is equal to 0, t is equal to T1 is equal to TW, and x is equal to L, then t is equal to T2 is equal to TW. And using these boundary conditions we have to find out the values of constant. Okay, so all of you write down the boundary conditions. So write down this. Case number 1, both the surfaces have the same temperature. So write down at x is equal to 0, t is equal to T1 is equal to TW, t is equal to T1 is equal to TW, and at x is equal to L, t is equal to T2 is equal to TW, t is equal to T2 is equal to TW, and TW is nothing but temperature of the wall surface. TW is nothing but temperature of the wall surface. And we have to write down, draw this diagram. One small diagram we have to draw there. So left hand surface having temperature is TW, right hand surface having temperature is TW, and thickness of that particular plane wall is L. Okay, so now put the condition in equation number 3. आपल्याला equation number 3 माहिती आहे. What is the equation number 3? That is small t is equal to minus qgx square upon 2k plus c1x plus c2. So this is the equation number 3. So
put the condition in equation number 3. Whatever the boundary conditions we have to consider in, put that boundary conditions into equation number 3. So by putting this boundary condition, first of all we have to put the first boundary condition at x is equal to 0, t is equal to t1 is equal to tw. तर x is equal to 0 पुट केला तर काय होईल, ही टर्म 0 होणार आहे, ही टर्म 0 होणार आहे, म्हणजे काय होणार आहे, c2 is equal to tw. Put the boundary conditions in equation number 3. So from that we get the, by putting the first boundary conditions we get the value of c2 is equal to tw. And what is the value of c1? Then for the second boundary condition at x is equal to l, so instead of x we have to put the value of l, and then instead of t we have to put the value of tw. c2 becomes 0, sorry, c2 is nothing but tw. Okay, so put this boundary condition. So from that we get the value of c1. So what is the value of c1? c1 is equal to qg by 2k into l. c1 is equal to qg by 2k into l. कारण c2 पण tw आहे आणि t पण tw असणार आहे, म्हणजे tw कॅन्सल होणार आहे, and we get the value of c1 that is minus, sorry, plus qg into l divided by 2k. तुम्ही कॅल्क्युलेशन करून जर बघितलं, व्हॅल्यू पुट करून जर बघितलं, तुम्हाला c1 ची व्हॅल्यू काय मिळते बघा, c1 is equal to qg into l divided by 2k. Okay, so this is about the by using these boundary conditions we have finding the values of c1 and c2. Then put this value of c1 and c2 in equation number 3. Okay, then write down, put the value of c1 and c2 in equation number 3. Put the value of c1 and c2 in equation number 3. Equation number 3 माहिती आहे तुम्हाला, ह्याच्यामध्ये c1 and c2 ची व्हॅल्यू पुट करा. By putting these values of c1 and c2, then we get the equation as a t is equal to minus qg x square upon 2k plus qg into l into x divided by 2k plus tw. समजलंय का? c1 c2 फाइंड आउट केला आणि c1 c2 च्या व्हॅल्यू आपण इक्वेशन नंबर 3 मध्ये पुट केलेले आहेत. सो फ्रॉम दॅट वी गेट द इक्वेशन ॲज ए t इज इक्वल टू मायनस qg x स्क्वेअर अपॉन 2k प्लस qg into l into x divided by 2k plus tw. Okay, then how to write that equation? We have to take the qg by 2k as a common. So what is the remaining in the equation? L minus x into x plus tw. So write down how to rewrite that equation. T is equal to qg by 2k into bracket L minus x into x plus tw. That is the equation number 4. Write down. त्याच्यावरनं इक्वेशन रिराइट केलेलं आहे. कशाच्या फॉर्म मध्ये इक्वेशन रिराइट केलेलं आहे तर t is equal to qg by 2k into bracket L minus x into x plus tw, and that is the equation number 4. That is the equation number 4. Equation number 4. Equation number 4. Then write down, in order to determine the location of the maximum temperature. आता आपल्याला हे माहित झालं की प्लेन वॉल मध्ये आपण काय केलेलं आहे, दोन्ही सरफेसचं टेम्परेचर सेम कन्सिडर केलेलं आहे. तर ते टेम्परेचर आपण कसं काढू शकतोय, किंवा कुठलंही टेम्परेचर जर तुम्हाला काढायचं झालं तर वी हॅव टू यूज द इक्वेशन नंबर 4. बट नाउ वी हॅव टू कॅल्क्युलेट दी डिटरमाइन दी लोकेशन ऑफ मॅक्झिमम टेम्परेचर, म्हणजे कुठल्या पॉइंटला टेम्परेचर मॅक्झिमम असणार आहे त्या प्लेन वॉल मध्ये. So how to find out this, where the maximum temperature is there? So in order to determine the location of maximum temperature, differentiating the equation 4 with respect to x and equating the derivative to 0. समजलंय का? बघा, आपल्याला एखाद्या इक्वेशन वरून जर मॅक्झिमम टेम्परेचर कुठं आहे काढायचं असेल तर आपण काय करतोय, डेरिव्हेटिव्ह घेतोय त्याचं आणि ते 0 ला इक्वेट करतोय. सो बाय युजिंग दॅट वी हॅव टू कॅल्क्युलेटिंग दी where the maximum temperature is there. Okay, so write down, in order to determine the location of the maximum temperature, differentiating the equation 4 with respect to x, in order to determine the location of the maximum temperature, differentiating the equation 4 with respect to x, and equating the derivative to 0, we have, okay. So whatever the equation number 4, we have to take the derivative with respect to x and equate the derivative to 0.
So dt by dx is equal to 0. dt by dx is equal to 0. So we have to take the derivative of this equation number 4. We have to take the derivation of equation number 4. So qg by 2k into bracket lx minus x square is there. So lx is nothing but derivative of x. So qg by 2k into l is there minus x. What is the derivative of x square? That is 2x. So write down the equation qg by 2k into bracket l minus 2x bracket complete is equal to 0. Okay. So write down qg by 2k. What is the derivation of equation number 4 with respect to x? So from that we get the value as a qg by 2k into bracket l minus 2x bracket complete is equal to 0. पण qg by 2k हे 0 असू शकते का? कारण काहीतरी इंटरनल हीट जनरेट होणार आहे आणि त्या प्लेन वॉलची काहीतरी थर्मल कंडक्टिव्हिटी असणार आहे. सो देअरफॉर दिस व्हॅल्यू इज नॉट इक्वल टू 0. qg by 2k इज नॉट इक्वल टू 0. जर qg by 2k नॉट इक्वल टू 0 असेल आणि त्यांचा प्रोडक्ट जर 0 असेल तर म्हणजे काय असणार? व्हॉट इज द मिनिंग ऑफ दिस? l minus 2x becomes 0. So therefore l minus 2x is equal to 0. l minus 2x is equal to 0, and from that we get the value of x is equal to l by 2. x is equal to l by 2. x is equal to l by 2. म्हणजे टेम्परेचर कुठं मॅक्झिमम असणार आहे? त्या प्लेन वॉलला ज्या वेळेला x इज इक्वल टू l बाय 2 असणार आहे. टोटल प्लेन वॉलची थिकनेस आहे l बाय 2 म्हणजे कुठं असणार आहे? सेंटरला असणार आहे. म्हणजे जी काही प्लेन वॉल असणार आहे त्या प्लेन वॉलच्या सेंटरला टेम्परेचर काय असणार आहे? मॅक्झिमम असणार आहे. आणि हे जे इक्वेशन आहे आपलं इक्वेशन नंबर 4 ते कसं आहे? तर दिस इज द इक्वेशन ऑफ द पॅराबोला. सो फ्रॉम दॅट इक्वेशन नंबर 4 वी सेड दॅट द टेम्परेचर डिस्ट्रीब्यूशन इज parabolic and symmetric about the mid plane. So write down x is equal to l by 2. L by 2. Thus the distribution of temperature, thus the temperature of thus the distribution of temperature, thus the distribution of temperature is the parabolic and symmetrical about the mid plane. Thus the distribution of temperature is the parabolic and symmetrical about the mid plane, and symmetrical about the mid plane. Okay, समजलं का? x is equal to l at that l by 2. At that time what will happen? The temperature is maximum. आणि जर तुम्ही प्लेन वॉल कन्सिडर केला x is equal to l by 2 कुठं असणार आहे? प्लेन वॉलच्या सेंटरला असणार आहे. म्हणजे ज्या वेळेला प्लेन वॉल मध्ये आपण हीट कंडक्ट करणार आहे किंवा इंटरनल हीट जनरेशन मुळे जी काही हीट जनरेट होणार आहे अशी प्लेन वॉल ज्या वेळेला असणार आहे त्यावेळेला टेम्परेचर कुठं मॅक्झिमम असणार आहे? ॲट द सेंटर. ओके, मीन्स ॲट द x is equal to l by 2. Okay, so thus the distribution of temperature is parabolic and symmetrical about the mid plane. Okay, then now we have to find out the, आता आपल्याला कळालं की सेंटरला टेम्परेचर मॅक्झिमम असणार पण त्या टेम्परेचरची व्हॅल्यू किती असणार आहे? सो वी हॅव टू फाइंड आउट दी मॅक्झिमम टेम्परेचर. सो राइट डाउन द मॅक्झिमम टेम्परेचर ऑकर्स ॲट maximum temperature occurs at x is equal to l by 2. Maximum temperature occurs at x is equal to l by 2. So maximum temperature will occur at x is equal to l by 2. So therefore write down T max. Therefore T max at x is equal to l by 2. T max temperature maximum कधी असणार आहे? At the time of x is equal to l by 2. So therefore T max will be at the x is equal to l by 2. X is equal to l by 2. So instead of x we have to put the l by 2. So we know that equation number 4. So in that equation we have to put the instead of x, that is l by 2. So therefore qg by 2k into bracket l minus, instead of x we have to put the l by 2. So l minus l by 2. Then after the bracket there is a x is there. So instead of x we have to put the l by 2 plus tw. Okay, so l minus l by 2 is nothing but l by 2, and l by 2 into l by 2 is nothing but l square by 4. So how to write that equation? T max is equal to qg into l square divided by 8k into tw, and that is the equation number 5. That is the equation number 5. Okay, समजले का सगळ्यांना? मॅक्झिमम टेम्परेचर कधी असणार आहे? x is equal to l by 2. आपली टोटल थिकनेस आहे x is equal to l. So at the left hand face x is equal to 0, at the right hand face x is equal to l.
x is equal to l by 2 कुठं असणार आहे, सेंटरला असणार आहे. सो ऍट द सेंटर वी हॅव टू मेक द डॉटेड लाईन अँड वेअर वी, आणि टेम्परेचर प्रोफाईल कसं असणार आहे, कारण ते इक्वेशन पॅराबोलाच आहे. सो फ्रॉम दॅट वी सेड दॅट दी टेम्परेचर प्रोफाईल इज पॅराबोलिक. तुम्ही पॅराबोलाची लाईन ड्रॉ करा आणि मॅक्झिमम टेम्परेचर कुठं असणार आहे, ऍट दी x इज इक्वल टू l by 2. सो ड्रॉ दिस डायग्राम. दोन्ही साईडचं टेम्परेचर काय आहे तर सेम आहे. आता लेफ्ट हँड सरफेस TW1 कन्सिडर केलाय आणि राईट हँड सरफेस TW2 कन्सिडर केलाय. म्हणजेच तो काय असणार आहे, TW एवढा असणार आहे, कारण दोन्ही वॉलचं टेम्परेचर आपण सेम कन्सिडर केलं. सो TW इज इक्वल टू TW इज इक्वल टू TW, TW2 is equal to TW, and at the center there is a Tmax. And what is the value of Tmax? How to calculate the maximum temperature? So for that we have to use the equation as a QGL square by 8K plus TW. Okay. So in the problem they have asking the, we have to calculate the maximum temperature. So at that time we have to use this equation, Tmax is equal to Qg into L square divided by 8K plus TW. By using this equation number 5 we have to find out the maximum टेम्परेचर व्हॅल्यू. ओके. या डायग्राम वरून तुम्हाला समजलं असेल की दोन्ही साईडचं, दोन्ही वॉलचं टेम्परेचर आपण सेम कन्सिडर केलेलं आहे. त्यावेळेला आपल्याला मॅक्झिमम टेम्परेचर कुठे भेटणार आहे, सेंटरला भेटणार आहे. आणि ते टेम्परेचर कसं फाइंड आउट करणार आहे, Tmax इज इक्वल टू QG इंटू L स्क्वेअर डिवाइडेड बाय 8K प्लस TW, अँड दॅट इज द इक्वेशन नंबर 5. ओके. ड्रॉ दिस डायग्राम. डायग्राम ड्रॉ केली का सगळ्यांनी? सिम्पली आपल्याला जे काही प्रोफाईल मिळालेलं आहे त्या प्रोफाईल कसं असणार आहे आणि मॅक्झिमम टेम्परेचर कुठं असणार आहे ते फक्त आपण ह्या डायग्राम मध्ये मेन्शन केलेलं आहे. ओके. सो डायग्राम इज ओव्हर. पुट दॅट मेसेज इन द चॅट बॉक्स. दोन्ही वॉलचं टेम्परेचर आपण सेम कन्सिडर केलेलं आहे. सो TW1 इज इक्वल टू TW2 इज इक्वल टू TW, अँड मॅक्झिमम टेम्परेचर इज ऑकर्स ऍट x इज इक्वल टू L by 2. x इज इक्वल टू L by 2 कुठं असणार आहे, त्या प्लेन वॉलच्या सेंटरला असणार आहे. So we get the maximum temperature at x is equal to L by 2. Okay. Then write down. आता आपल्याला काय मिळालं, टेम्परेचर प्रोफाईल कसं असणार हे समजलं आपल्याला. म्हणजे आपल्याला जर कुठलं जरी टेम्परेचर काढायचं असेल, देन वी हॅव टू यूज दिस इक्वेशन नंबर 4. त्या प्लेन वॉल मध्ये कुठल्याही लोकेशनचं जर तुम्हाला टेम्परेचर काढायचं असेल, म्हणजे x इज इक्वल टू समजा L by 3 असेल, x इज इक्वल टू L by 4 असेल, काही जरी असेल तर तुम्ही टेम्परेचर फाइंड आउट करू शकता बाय युजिंग इक्वेशन नंबर 4. देन we have to calculate the maximum temperature. How to calculate the maximum temperature? By using this equation number 5. Now our aim is to calculate the heat transfer rate. आता आपल्याला काय फाइंड आउट करायचं आहे, heat transfer rate फाइंड आउट करायचं आहे. Then we know that what is the standard equation for the heat transfer rate, that is Q is equal to minus K into dt by dx. आपल्याला टेम्परेचर माहिती आहे, त्याचं डेरिवेशन घ्यायचं आणि त्याच्यावरून आपल्याला काय मिळेल, Q मिळेल. सो राईट डाऊन heat transfer then takes place. पण मला सांगा इथं काय झालेलं आहे, ऍट द सेंटर देर इज अ मॅक्झिमम टेम्परेचर. सो इन व्हॉट वे द हीट ट्रान्सफर इज टेक्स प्लेस. सेंटरला जर टेम्परेचर मॅक्झिमम असेल तर हीट ट्रान्सफर जी होणार आहे ते कशी होणार आहे, सेंटर कडून लेफ्ट हँड फेस कडे होणार आहे आणि सेंटर कडून राईट हँड फेस कडे होणार आहे. समजतंय का बघा. आतापर्यंत आपण जी पहिली प्लेन वॉलचं डेरिवेशन बघितलं त्यामध्ये काय होतं, लेफ्ट हँडचं टेम्परेचर जास्त होतं ॲज कम्पेअर टू राईट हँड फेस. सो देअरफॉर हीट ट्रान्सफर इज टेक्स प्लेस फ्रॉम दी लेफ्ट हँड फेस टू दी राईट हँड फेस. बट इन दिस केस from the equation we get the maximum temperature at the center. So if temperature is maximum at the center, then heat transfer takes place towards the wall surfaces, So I have to calculate the value of Q, that is the heat transfer takes place from the center of that plane wall to the wall surfaces. समजले, सेंटरला टेम्परेचर जास्त आहे as compared to the wall temperature. So therefore heat transfer takes place from the center of that plane wall to the surfaces. So we have to calculate that value. So write down heat transfer then takes place towards both the surfaces. Heat transfer then takes place towards both the surfaces, and for each surface it is given by, so write down the equation. We know that what is the standard equation, Q is equal to minus K into A into dt by dx. हा dt by dx कुठला असणार आहे, x इज इक्वल टू 0 किंवा x इज इक्वल टू L असणार आहे. सरफेसला म्हटलेलं आहे, म्हणजे सरफेस कुठं असणार आहे, x इज इक्वल टू 0 असेल किंवा x इज इक्वल टू L. इथं तुम्हाला कळेल सरफेस जो असणार आहे तो ऍट x इज इक्वल टू 0 और ऍट x इज इक्वल टू L. सो राईट डाऊन Q इज इक्वल टू मायनस K इंटू A इंटू dt by dx at x is equal to 0 or x is equal to L. Okay, so Q is equal to minus K into A
सो वी हॅव कॅल्क्युलेटेड द व्हॅल्यू ऑफ dt बाय dx. dt बाय dx ची आपण व्हॅल्यू फाइंड आउट केलेली आहे. तर dt बाय dx ची व्हॅल्यू काय आहे सांगा. तिथं आपण फाइंड आउट केलेलं आहे बघा, qg बाय 2k इंटू ब्रॅकेट l मायनस 2x. ओके, qg by 2k into bracket l minus 2x. So instead of dt by dx, we have to put the value of qg by 2k into bracket l minus 2x. So write down q is equal to minus k into a into bracket qg by 2k into bracket l minus 2x. After bracket x is equal to 0 or x is equal to l. आता x इक्वल टू 0 जर पुट केलं तर आपल्याला काय इक्वेशन मिळेल. x इक्वल टू 0 पुट केलं तर k k कॅन्सल होणार आहे. सो qg इंटू a इंटू l डिवायडेड बाय 2. आता इथं निगेटिव्ह साईनचं मिनिंग काय असणार आहे. एक हीट ट्रान्सफर होणार आहे ती लेफ्ट हँड फेसला होणार आहे, त्याचा अर्थ निगेटिव्ह असणार आहे. आणि जे एक्स इज इक्वल टू एल जर पुट केलं तर तुम्हाला काय मिळणार आहे, आन्सर पॉझिटिव्ह मध्ये मिळणार आहे. आन्सर सेमच मिळतंय, पण एक्स इज इक्वल टू 0 पुट केलं तर निगेटिव्ह साइन इज देअर. and if we are putting the value as x is equal to l, then we get the answer in the positive. So what is the meaning of negative and positive? Negative is nothing but heat transfer takes place towards the left hand surface, and x is equal to l means heat transfer takes place towards the right surface. Okay, so write down the equation q is equal to a into l qg by 2, and that is the equation number 6. Heat transfer from the center to the any surface. Heat transfer to from the center to the any surface. How to calculate that? Q is equal to a into l into qg by 2, and that is the equation number 6. x is equal to 0 पुट केलं तर निगेटिव्ह मध्ये आन्सर मिळतं. ह्याचा अर्थ काय, तर सेंटर कडून तुमची हिट लेफ्ट हँड फेस कडे जाणार आहे, आणि x is equal to l पुट केलं तर काय होणार आहे, तुमचा आन्सर पॉझिटिव्ह मध्ये मिळणार आहे, आणि जे काही हिट ट्रान्सफर होणार आहे ती सेंटर कडून राईट हँड फेस कडे जाणार आहे. and how to calculate that q, that is a into l into qg by 2, that is the equation number 6. Okay, then when both the surfaces are considered, ज्यावेळेला आपण दोन्ही सर्फेसेस कन्सिडर करणार आहे त्यावेळेला हीट ट्रान्सफर काय होणार आहे, डबल होणार आहे. लेफ्ट हँड फेसला जेवढी हीट ट्रान्सफर होणार आहे तेवढी हीट ट्रान्सफर व्हायला लागली तुमची ऍट दी राईट हँड फेस. सो राईट डाऊन, when both the surfaces are considered, when both the surfaces are considered, when both the surfaces are considered, then what is that equation? हे जे इक्वेशन मिळालेलं आपल्याला q इज इक्वल टू एल qg बाय 2, याच्या काय मिळणार, डबल एनर्जी मिळणार आहे, कारण एवढी एनर्जी लेफ्ट हँड फेसला जाणार आहे तेवढीच एनर्जी राईट हँड फेसला जाणार आहे. सो देअरफॉर q इज इक्वल टू 2 इंटू al qg by 2. So therefore 2 will be cancelled. And what is the standard equation? Q is equal to a into l into qg, and that is the equation number 7. When we are considering the both surfaces, म्हणजे दोन्ही सर्फेसला किती हीट ट्रान्सफर होणार आहे. हाऊ टू कॅल्क्युलेट दॅट? by using this equation q is equal to a into l into qg, and that is the equation number 7. Okay, then write down the next statement. Also heat conducted to each wall surface, also heat conducted to each wall surface is further dissipated, also heat conducted to each wall surface, to each wall surface is further dissipated to the surrounding atmosphere. Heat conducted to each wall surface is further dissipated to the surrounding atmospheric temperature Ta, surrounding atmosphere at temperature Ta. Okay, also heat conducted to each wall surface is further dissipated to the surrounding atmospheric at temperature Ta. आता हा प्लेन वॉल आहे, सेंटरला टेम्परेचर जास्त हे आपल्याला कळालं, त्याच्यानंतर तेही हीट जे असणार आहे सेंटर कडून कुठं वाहणार आहे, वॉल पाशी जाणार आहे, पण तिथून त्या वॉल पासून जी काही हीट असणार आहे ती सराउंडिंग मध्ये काय होणार आहे, डिसिपेट होणार आहे. म्हणजे जी काही हीट तुमच्या वॉल सरफेस वरती ती हीट सराउंडिंग मध्ये जाते, म्हणजे तिथं कुठला मोड ऑफ हीट ट्रान्सफर असणार आहे, कन्व्हेक्शन मोड ऑफ हीट ट्रान्सफर असणार आहे. सो हाऊ मच अमाउंट ऑफ हीट इज प्रेझेंट ॲट दी वॉल? So we know that what is the equation, AL into Qg by 2, and that same amount of heat is dissipated into the surrounding because of the convection. So we have to equate that equation to the convection mode of heat transfer. So write down, thus surface ला Q काय असणार आहे, AL Qg by 2. So write down, thus AL Qg by 2, AL Qg by 2 is equal to that same amount of heat is dissipated into the surrounding, and because of what this heat transfer is takes place, due to the convection. And we know that what is the standard equation which is related to the convection, that is Newton's law of the cooling. And what is that equation? Ha into equation to the convection mode of heat transfer. So AL Qg by 2 is equal to Ha into वॉलचं टेम्परेचर TW असणार आणि सराउंडिंगचं टेम्परेचर काय असणार आहे, TA आहे.
Okay, atmospheric temperature we have considered as a Ta. So ALQG by 2 is equal to H into A into TW minus Ta. Okay, so AA will be cancelled. So what is the remaining? L into QG, 2 into H. So we have taken the H from the right hand side to the left hand side. So which is at the denominator. So L into QG by 2H is equal to TW minus Ta. So from that we have to write down the equation for the TW. So TW is equal to what? TW is equal to TA plus QG into L divided by 2H. That is the equation number 8. ओके, तर हे जे काही वॉलचं टेम्परेचर असणार आहे, जी काही वॉल आहे तुमची, तर त्या वॉलचं टेम्परेचर जर तुम्हाला काढायचं असेल आणि तुम्हाला प्रॉब्लेम मध्ये जर कन्व्हेक्टिव्ह हीट ट्रान्सफर कोएफिशियंट दिला असेल एच, सो ऍट दॅट टाइम यू हॅव टू यूज दिस इक्वेशन नंबर 8. समजलंय? हे आपण इक्वेशन का कॅल्क्युलेट करतोय? आपलं क्यू पर्यंतच काढायचा एम होता, पण आपण परत काय केलंय, टीडब्ल्यू कॅल्क्युलेट करतोय. कारण इन सम प्रॉब्लेम्स दे हॅव गिवन द व्हॅल्यू of heat transfer coefficient for the convection, and by using that we have to calculate the value of Q. So for that purpose we have to calculating the value in the form of H. So write down TW is equal to TA plus QG into L divided by 2H. QG into L divided by 2H. Okay, so substitute this value of TW in equation number 4. Equation number 4 तुम्हाला माहिती आहे. What is that equation number 4? T is equal to QG by 2K into bracket L minus X into X plus TW. तिथं पण TW आहे, तर त्या TW च्या जागेला आपण काय करणार आहे, ही व्हॅल्यू पुट करणार आहे. व्हॉट इज द इक्वेशन नंबर 4? So this is the equation number 4. T is equal to QG by 2K into bracket L minus X and into X plus TW. तर ह्या TW च्या जागेला आपण ती व्हॅल्यू पुट करणार आहे in the form of heat transfer coefficient. Okay, so substitute this value of TW in equation number 4. So therefore write down T is temperature T is equal to TA plus QG into L divided by 2H. T is equal to TA plus QG into L divided by 2H plus QG by 2K into bracket L minus X into X. ओके, तर त्या TW च्या जागेला आपण ही व्हॅल्यू पुट केलेली आहे आणि बाकीचं इक्वेशन सेम लिहिलेलं आहे. सो T is equal to TA plus QG into L by 2H plus QG by 2K into bracket L minus X into X. आता आपल्याला माहिती आहे की टेम्परेचर कुठं मॅक्सिमम असते, ऍट X is equal to L by 2. So write down at X is equal to L by 2, that is at mid plane. At X is equal to L by 2, that is at mid plane. So that temperature is nothing but maximum temperature. So T is equal to T max is equal to, तर ह्या इक्वेशन मध्ये instead of X we have to put the value as a L by 2. X च्या जागेला काय पुट करा, L by 2 पुट करा, then we get the maximum temperature. ओके, तर आपल्याला टेम्परेचरची दोन इक्वेशन मिळालेले आहेत. पहिलं जे इक्वेशन आहे ते QG by 2K into bracket L minus X into X plus TW, that is the equation number 4. आणि इथं आपल्याला जे इक्वेशन मिळालेलं टेम्परेचरचं ते काय असणार आहे, TA plus QG into L divided by 2H plus QG by 2K into L minus X into X. That time we have to use the equation, this equation for the calculation of temperature. Okay, so for the T max, what is the value? TA plus QGL by 2H plus, instead of X we have to put the L by 2, then we get the equation as a QG into L square by 8K. QG into L square by 8K. So this is the value of T max, that is T max is equal to TA into, then we have to take the QG as a common. So what is the remaining term in the equation? That is L by 2H plus L square by 8K. L square by 8K. So if heat transfer coefficient is given and they have told that we have to calculate the value of maximum temperature, at that time we have to use this equation for the finding out the maximum temperature. And this maximum temperature which is at the mid plane, that is at X is equal to L by 2. म्हणजे जी काही प्लेन वॉल आहे त्या प्लेन वॉलच्या सेंटरला मॅक्झिमम टेम्परेचर असणार आहे. ते कसं फाइंड आउट करणार आहे, इफ convective heat transfer coefficient is given, then we have to find out the maximum temperature. T max is equal to TA plus QG into bracket L by 2H plus L square by 8K, bracket complete. Okay, so this is the equation for the maximum temperature. This is the equation for the maximum temperature. Okay, so this is the case number 1. Case number 1 मध्ये आपण काय केलेलं आहे, दोन्ही वॉलचं टेम्परेचर सेम कन्सिडर केलेलं आहे आणि अकॉर्डिंग टू दॅट वी हॅव रिटन द बाउंड्री कंडिशन्स and we get the final equations. Now in the case number 2, so all of you write down the second case. Write down case 2.
Case 2, both the surfaces of the wall have different temperature. Both the surfaces of the wall have different temperature. Both the surfaces of the wall have different temperature. Have different temperature. Okay, both the surfaces of the wall have different temperature. So we have to draw the diagram. So we know that what is the thickness of the wall, that is L. Internal heat generation is Qg. So in this case, so in earlier case number 1, we have considered the both wall have the same temperature. So at the left hand face there is a Tw and at the right hand face there is a Tw. But in this case we have considering the both the surfaces of the wall having different temperatures. So therefore at the left hand face there is a Tw1 and at the right hand face there is a Tw2. So from this we have to write down the boundary conditions. So what are the boundary conditions? The boundary conditions are at x is equal to 0, t is equal to Tw1 and at x is equal to L, t is equal to Tw2. समजले? मगाची बाउंड्री कंडिशन आपल्या सेम येते म्हणजे x is equal to 0 असताना t is equal to Tw आणि x is equal to L, t is equal to Tws येतो. पण ह्या वेळेला काय आहे तर दोन्ही सरफेसचे टेम्परेचर वेगळे असणार आहेत. सो देअरफॉर at x is equal to 0, t is equal to Tw1 and at x is equal to L, t is equal to Tw2. So put this value in equation number 3. Equation number 3 बघा आता. ओके, केस नंबर 1 च्या अगोदर आपलं इक्वेशन नंबर 3 होतं. Okay, before the case number 3 there is a equation number 3. So write down that equation. Okay, so put that values of boundary condition in equation number 3. So from that we get the values of C2 and C1. पहिली बाउंड्री कंडिशन पुट केली तर तुम्हाला C2 ची व्हॅल्यू मिळेल. C2 काय मिळणार आहे? C2 is equal to Tw1. And then we have to put the second boundary condition in that equation number 3. Then we get the value of C1, that is Tw2 minus Tw1 divided by L plus Qg by 2k into L. तुम्ही कॅल्क्युलेशन करून बघा, तुम्हाला ती व्हॅल्यू सेमच मिळेल. समजले का बघा? व्हॉट एव्हर दी equation number 3, in that equation we have to put these boundary conditions. At x is equal to 0, t is equal to Tw1 and at x is equal to L, t is equal to Tw2. So from that we get the value of C2 and C1. So write down the values of C2 and C1. C2 is equal to Tw1 and C1 is equal to Tw2 minus Tw1. Write down these values of C2 and C1. Tw2 minus Tw1 divided by L plus Qg by 2k into L plus Qg by 2k into L. Okay, so by using these boundary conditions we get the values of C1 and C2. C2 is nothing but C2 is equal to Tw1 and C1 is nothing but Tw2 minus Tw1 divided by L plus Qg by 2k into L. Qg by 2k into L. Okay, so this is the values of C1 and C2. ओके, सो नाउ पुट दिस व्हॅल्यूज इनटू इक्वेशन नंबर 3. आता आपल्याला C1 आणि C2 मिळाला तर ह्या व्हॅल्यू आपण कुठल्या इक्वेशन मध्ये पुट करणार आहे? इक्वेशन नंबर 3. कारण इक्वेशन नंबर 3 in the form of constant right, so we get the values of C1 and C2. Now we have to put the values of C1 and C2 in equation number 3. So write down, put these values into equation number 3. Put this value into equation number 3. Equation number 3. Put these values into equation number 3. So by putting this value into equation number 3 we get the t is equal to what? Minus Qg x square upon 2k plus Tw2 minus Tw1 in divided by L into x plus Qg by 2k into L into x plus Tw1. नुसते व्हॅल्यू पुट करा किंवा डायरेक्टली इक्वेशन लिहा. मी व्हॅल्यू पुट करून इक्वेशन लिहिलेलं आहे. सो वी हॅव टू राईट डाऊन दिस इक्वेशन बाय पुटिंग द व्हॅल्यू ऑफ C1 and C2. Then we get the equation as a t is equal to minus Qg x square by 2k plus Tw2 minus Tw1 divided by L into x plus Qg by 2k into L into x plus Tw1. Okay, then this equation rewritten in the form of t is equal to Qg by 2k into Lx. That term will be taken at the left hand side minus Qg x square by 2k. म्हणजे सेकंड लास्ट टर्म आहे ती फर्स्टला घेतलेली आहे, फर्स्ट टर्म आहे ती सेकंडला घेतलेली आहे. Qg by 2k into L into x minus Qg by 2k into x square plus
एक्स बाय एल म्हणजे सेकंड अँड थर्ड टर्म मधून एक्स बाय एल कॉमन घेतलेलं आहे. सो व्हॉट इज द रिमेनिंग टर्म टी डब्ल्यू टू मायनस सॉरी थर्ड टर्म लिहिलेले डायरेक्टली एक्स बाय एल टी डब्ल्यू टू मायनस सेकंड टर्म लिहिलेले सॉरी एक्स बाय एल इज इक्वल एक्स बाय एल इंटू ब्रॅकेट टी डब्ल्यू टू मायनस टी डब्ल्यू वन प्लस टी डब्ल्यू वन. Okay, so from the first two we get the equation as a we have to take the qg by 2k as a common. So what is the remaining term? That is L minus x. And from the third term tw2 minus tw1 divided by L, so we have taken the x as a common from this whole term plus tw1, and that is the equation number 9. Okay, so this is the equation for the temperature for the if the wall surface is having different temperature, त्यावेळेचं टेम्परेचर कसं फाइंड आउट करायचं आहे. सो फॉर दॅट केस वी हॅव टू यूज दिस इक्वेशन नंबर 9. इक्वेशन नंबर 9. ओके, तर त्याच्यानंतर हेच इक्वेशन रिराईट केलेले आहेत. सो टी मायनस टी डब्ल्यू टू सबस्ट्रॅक्ट केलेलं आहे दोन्ही साइड कडून. सबस्ट्रॅक्ट दी टी डब्ल्यू टू फ्रॉम दी बोथ साइड. तर त्याच्यामुळे काय मिळालेलं आहे टी मायनस टी डब्ल्यू टू. So whatever the remaining term qg by 2k L square x by L minus x by L bracket square plus x by L tw2 minus tw1 plus tw1 minus tw2. हे फक्त इक्वेशन रिराईट केलेलं आहे. म्हणजे आपल्याला एक काहीतरी फायनल सोल्युशन मिळालं, एक प्रॉपर इक्वेशन मिळावं, त्याच्यासाठी काय केलेले आहेत ह्या टर्म्स रिअरेंज केलेले आहेत. सो देअरफॉर सो वी हॅव टू राईट डाऊन दिस इक्वेशन ॲज इट इज टी मायनस टी डब्ल्यू टू. म्हणजे टी डब्ल्यू टू दोन्ही इक्वेशन मधून डिराईव्ह केलेला आहे आणि ज्या राईट हँड साईडच्या टर्म होत्या त्या फक्त अरेंज केलेल्या आहेत. सो टी मायनस टी डब्ल्यू टू इज इक्वल टू क्यूजी बाय टू के एल स्क्वेअर इंटू ब्रॅकेट एक्स बाय एल मायनस एक्स बाय एल ब्रॅकेट स्क्वेअर. हे जरी तुम्ही सॉल्व्ह करून जरी बघितलं तर तुम्हाला इक्वेशन सेमच मिळते, लक्षात ठेवा. प्लस x by L into bracket tw2 minus tw1. Okay, so from the right hand side tw1 minus tw2 they have taken as a common, and that term will become at the left hand side, or they have dividing the both sides by the tw1 minus tw2. So t minus tw2 divided by tw1 minus tw2. So qg by 2k L square tw1 minus tw2 x by L minus x by L bracket square minus tw2 minus tw1 ने डिवाइड केल्यावर काय राहणार आहे तिथे x by L राहिला नाही, आणि लास्ट टर्म मधून पण डिवाइड केल्यानंतर 1 होणार आहे ते. So from that we get the equation as a t minus tw2 divided by tw1 minus tw2 is equal to qg by 2k L square divided by tw1 minus tw2 L square divided by tw1 minus tw2 into x by L into bracket 1 minus xl plus 1 minus xl. ओके, फक्त ते इक्वेशन सॉल्व्ह केलेलं आहे. एक्स बाय एल हे कॉमन घेतलेलं त्या ब्रॅकेट मधून. सो रिमेनिंग टर्म इज 1 मायनस एक्स बाय एल प्लस व्हॉट एव्हर द लास्ट टर्म दॅट इज मायनस एक्स बाय एल प्लस 1, that term written as a 1 minus x by L. Okay, so all of you write down. Okay, so replacing the parameter, so instead of qg by 2k L square divided by tw1 minus tw2 we have to write down the factor z. Replacing the parameter qg by 2k into L square divided by tw1 minus tw2 by a factor z. तर जो काही क्यूजी बाय 2k L स्क्वेअर डिवाइडेड बाय tw1 मायनस tw आहे त्याच्या जागेला आपण काय करणार आहे फॅक्टर z घेणार आहे. इथपर्यंत झाले का सगळ्यांचं? or anyone reply me up to this replacing the parameter. So instead of qg by 2k L square by tw1 minus tw2 by a factor z. फास्ट लिहा. Okay, so replacing the parameter qg by 2k into L square by divided by tw1 minus tw2 by a factor z. तर ह्या
पॅरामीटरच्या जागेला आपण काय करणार आहे, झेड घेणार आहे. For this solving this equation, we have to written as a z instead of that parameter. Okay, so write down in the form of z. So t minus tw2, t minus tw2, t minus tw2 divided by tw1 minus tw2 is equal to. So instead of that parameter, we have to write down the z. So z into x by l into bracket 1 minus x by l plus into bracket 1 minus x by l. Okay, so how to write this equation? So 1 minus x by l we have to take as a common. So write down the equation t minus tw2 divided by t minus tw2 divided by tw1 minus tw2 is equal to tw1 minus tw2 is equal to 1 minus x by l, 1 minus x by l we have to taken as a common, and what is the remaining term, zx by l plus 1. Write down in another bracket zx by l plus 1, and that is the equation number 10. That is the equation number 10. Okay, so in order to get maximum temperature and its location, differentiate equation 10 with respect to n and equate the derivative to the 0. आता आपल्याला काय करायचं आहे, मॅक्झिमम टेम्परेचर कुठं असणार आहे. आपण मगाशी काय केलं, तर ज्यावेळेला दोन्ही वॉलचं टेम्परेचर सेम असताना मॅक्झिमम टेम्परेचर सेंटरला येते, हे आपल्याला मगाच्या इक्वेशन वरून मिळालं. पण आता आपण काय केस कन्सिडर केलेलं आहे, नाउ कन्सिडरिंग द केस both the surfaces having different temperature. So for this case, where the maximum temperature is occurs, that we have to find out. So for that finding out the where the maximum temperature will occurs, we have to take the derivation with respect to x and equate that derivative with equate that derivation to the 0. So write down in order to get maximum temperature, in order to get maximum temperature and its location, in order to get maximum temperature and its location, in order to get maximum temperature and its location, differentiate equation 10 with respect to x, differentiate equation 10 with respect to x and equate that derivative to 0. Differentiate with respect to x by l घ्या. आपण दोन्ही अननोन दोन व्हेरिएबल असणार आहेत x by l. So we have to take differentiate equation 10 with respect to x by l and equate the derivative to 0, and equate the derivative to 0. So take the derivative of equation number 10 with respect to x by l. So d of x by l is equal to, with respect to x by l derivative घ्या, काय मिळेल तुम्हाला, we have to use the product rule. First into derivative of second. So first term is as it is, that is 1 minus x by l. So derivative of second with respect to x by l. So there, that answer is z, plus second, that is zx by l into 1. Second into derivative of first. So what is the derivative of first? Minus x by l having derivative is minus 1. Okay, is equal to 0. Okay, so write down this equation z minus zx by l minus zx by l minus 1 is equal to 0. म्हणजे हे कॅल्क्युलेशन केलेलं आहे ह्या टर्मचं, z न मल्टिप्लाय केलेलं आहे, z इंटू 1 दॅट इज z मायनस zx इंटू zx by l मायनस त्या मायनस 1 ने ह्या इक्वेशनला मल्टिप्लाय केलेलं आहे. सो फ्रॉम दॅट वी गेट द व्हॅल्यूज ॲज मायनस zx by l minus 1 is equal to 0. ओके, मॅक्झिमम टेम्परेचर कुठल्या लोकेशनला असणार आहे ते लोकेशन आपल्याला काय करायचं आहे, फाइंड आउट करायचं आहे, आणि ते मॅक्झिमम टेम्परेचर किती असणार आहे ते आपल्याला फाइंड आउट करायचं आहे. सो for that we have to taking the derivative of equation number 10 and equate that derivative to the 0. So from that we get the value as a z minus zx by l minus zx by l minus 1 is equal to 0. So by calculation we get the value of 2zx by l is equal to z minus 1. 2zx divided by l is equal to z minus 1. Okay, then how to write this equation? Rewrite this equation as a x by l is equal to z minus 1 divided by 2z. X by l is equal to z minus 1 divided by 2z. Okay, x by l is equal to z minus 1 divided by 2z, divided by 2z.
म्हणजे ज्या वेळेला x बाय एल इज इक्वल टू झेड मायनस वन डिवायडेड बाय 2z असणार आहे त्यावेळेला आपल्याला काय मिळणार आहे मॅक्झिमम टेम्परेचर मिळणार आहे. सो देअरफॉर वी हॅव टू राईट डाऊन द मॅक्झिमम टेम्परेचर maximum value of temperature occurs the maximum value of temperature occurs maximum value of temperature occurs at x by l is equal to x by l is equal to z minus 1 divided by 2z z minus 1 divided by 2z मॅक्झिमम टेम्परेचर कुठं ऑकर होणार आहे आपल्याला x by l is equal to z minus 1 divided by 2z z minus 1 divided by 2z. Okay, so put that values into the equation. So instead of t we have to write down the t max, so therefore t max minus tw2 divided by tw1 minus tw2 is equal to 1 minus z minus 1 upon 2z into bracket z into z minus 1 upon 2z plus 1. जे आपल्याला इक्वेशन मिळालं होतं आपल्याला काय मिळालेलं इक्वेशन नंबर 10 त्या इक्वेशन नंबर 10 मध्ये आपण काय करणार आहे टेम्परेचर मॅक्झिमम कधी असणार आहे तर इन्स्टेड ऑफ x by l we have to put the value as a z minus 1 upon 2z. So that equation becomes t max minus tw2 divided by tw1 minus tw2. So instead of x by l we have to put the value of z minus 1 divided by 2z. So therefore 1 minus z minus 1 divided by 2z into another bracket z into z minus 1 upon 2z plus 1. So from that we get the equation as a t max minus tw2 divided by tw1 minus tw2 is equal to what is the standard equation from this. By solving this equation we get the value as a z plus 1 divided by 2z in another bracket z plus 1 divided by 2. हे जर इक्वेशन सॉल्व केलं तर तुम्हाला हे फायनल इक्वेशन मिळेल z plus 1 divided by 2z into bracket z plus 1 divided by 2, and by solving this we get the equation as a z plus 1 bracket square divided by 4z. Okay, so by using this equation we have to calculate the maximum temperature. ज्यावेळेला दोन्ही वॉलचं टेम्परेचर सेम नसणार आहे त्यावेळेला मॅक्झिमम टेम्परेचर कुठं असणार आहे at x by l is equal to z minus 1 divided by 2z. And how to calculate that maximum value of temperature, that is z plus 1 bracket square divided by 4z. म्हणजे इक्वेशन काय असणार आहे तुमचं t max minus tw2 divided by tw1 minus tw2 is equal to z plus 1 bracket square divided by 4z, and that is the equation number 11. So by using this equation number 11 we have to find out the maximum temperature. या इक्वेशनचा यूज करून आपण काय करू शकतोय मॅक्झिमम टेम्परेचर फाइंड आउट करू शकतोय. कधी केस नंबर 2 म्हणजे ज्यावेळेला दोन्ही वॉलचं टेम्परेचर सेम नसणार आहे त्यावेळेला आपल्याला हे इक्वेशन यूज करायचं आहे आणि दोन्ही वॉलचं टेम्परेचर सेम असताना आपण ते मगाचं इक्वेशन नंबर किती होतं दॅट इक्वेशन नंबर इज 5. इक्वेशन नंबर 5 चा यूज करून आपण त्या केससाठी फाइंड आउट करणार आहे आणि ह्या केससाठी इक्वेशन नंबर 11 चा यूज करून आपण काय करणार आहे मॅक्झिमम टेम्परेचर फाइंड आउट करणार आहे. ओके, समजलंय का सगळ्यांना. सो दिस इज अबाउट दी प्लेन वॉल. So for the plane wall we have considering the internal heat generation, and for that we have calculating the different equations. मॅक्झिमम टेम्परेचर कधी असणार आहे ज्यावेळेला दोन्ही वॉलचं टेम्परेचर सेम असणार आहे. ओके, टेम्परेचर प्रोफाईल कसं असणार आहे, मॅक्झिमम टेम्परेचरची व्हॅल्यू काय असणार आहे, हे सगळं आपण काय केलेलं आहे आजच्या लेक्चरमध्ये बघितलेलं आहे. दिस इज अबाउट दी प्लेन वॉल and we have considering the two cases. Case number 1 as a both the surfaces having the same temperature, and in second case both the surfaces having different temperature. And in the next lecture we have to discuss about the cylinder with uniform heat generation. म्हणजे जसं आपण प्लेन वॉल अगोदर बघितलेलं आता इंटरनल हीट जनरेशन कन्सिडर करून आपण प्लेन वॉल बघितलं. जसं अगोदर आपण सिलेंडर बघितले तसंच आपण आता काय करणार आहे सिलेंडर विथ युनिफॉर्म हीट जनरेशन कन्सिडर करणार आहे. सो दॅट डेरिवेशन वी हॅव टू सॉल्व इन द नेक्स्ट लेक्चर. Okay, so thank you very much. All of you put your roll numbers in the chat box. सगळ्यांनी नोटबुक मध्ये व्यवस्थित लिहून घेत जावा, थोडासा अभ्यास करून मग लेक्चरला येत जावा, त्याशिवाय तुमच्या लक्षात राहणार नाही. भरपूर व्हास्ट सिलेबस आहे हा.